Jadi aye gatot deh, alias gatal total. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Cici. Eh, Bang Dodon. Ngapain kemari, Ci? Aye pan mau ngejemput Bang Dodon ke pesta reuni. Oh, aduh. Ngerepotin, Cici. Ah, enggak, Bang. Aduh. Aku beli apa? Aku enggak. Benar, Be, buat kado. Buku, Be. Iya, buku apaan? Buku. Ngaku aja. Hah? Gua pulang dulu deh. Eh, Om Jali, kagak ikut-ikut loh. Wah, Om tampang begini dipanggil Om lagi. Eh, lu Om Samir deh. Heh, Babe lagi marah nih. Ntar lo kena marah lo. Tidak. Ayo, kamu jangan berdesak-desak lo, ah. Beli apaan? Beli kado Beli apa? apaan? Beli kado. Eh, bener. Aye, aye pengen beli buku terus Nah, terus tuh buku diapain? dikadoin. Nah, kan kadonya buat temenan lu. Siapa namanya si Jom? Jom. Kagak be, cuma buat temen. Tapi juga demen sih. Oh. Lo masih kecil udah main demen-demenan. Lo gede mau jadi apa ya? Mau jadi lipe boy? Lipe boy apa namanya? Udah. Wajar kalau si Udin sekarang udah punya demenan. Iya nggak, Din? Iya, Be. Cakep nggak demenan lo? Iya, cakep be. Kalau kagak cakep ngapain ngebobok celengan? Bagus, Din. Asli. Kalau emang lu begitu bagus, Din. Berarti dia wajar. Pokoknya kalau abang tetap berangkat ke pesta tuh, ayo juga minggat. Pokoknya kalau abang selangkah aja ninggalin di rumah, ayo juga pergi. Oh, jadi mau pergi? Ayo cepetan pergi. Juga mau pergi. Eh, Bang, jangan main-main ya sama Aye. Ah, udah kalau niat pergi, pergi aja sono. Daripada ntar kempenan. Seenak aja sembarangan. Kalau mau pergi, pergi aja. Juga ntar bakalan pengen pergi. Bangun duduk, bangun duduk. Ya, gue udah rapi begini, udah pakai jas. Nggak boleh pergi Lagi salah lagi. sendiri. Mentang-mentang mau ke pesta reuni aja, gue udah pakai jas. Habis gue mesti pakai apa ya? Pakai celana renang. Daripada lo ke warung kok gambrengnya pakai gitu-gituan bulu-bulu. Emangnya kok di Hollywood nih? Ayo sih, jandan apa aja juga udah pantes. Emang dasarnya cantik sih. Wah, iya. Cantik. Lucu emang nih? Enggak. Air laut sampai nggak remin. Ngomong seenaknya aja. Asal. Udah kalau mau pergi, pergi aja. Mau nemuin si Cici kan tuh, demenan abang. Bekas pujaan hati. Juga bisa kok nemuin mantan pacar Aye. No, si Jeki no, yang dulu sama-sama kursus buta huruf. Ayo denger tuh ya, si Jeki sekarang hidupnya udah makmur. Dia jadi pemilik tabloid tablo. Kalau Aye jadi sama dia, kan Aye bisa ngetop. Muka Aye nih bisa nampang di tabloidnya si Jeki setiap hari. Lo mau nampang di tabloid? Gi sono. Ngelamar jadi koper majalah dinding ibu-ibu PKK aja di sini lo kagak tembus. Wayo. Assalamualaikum. Salam. Bang, Ipul ada bang? Ada tadi. Udah rapi belum? Mau kemana lo? Mau ke pesta ulang tahun. Oh. Ipul udah rapi bang Dadan? Nggak tahu deh. Tadi sih gue liat masih, nah dulu, masih ngebom di kamar mandi. Hah? Pol, ada kembaran lo datang nih. Ini kenapa nih baju pada bolong-bolong gini? Kurang bahan. Oh, pantes. Udin, lu mau pergi sama si Ipul? Iya, Pok. Ntar pulangnya jangan malam-malam ya. Kagak, palingan juga sampai pagi. Dari pesta langsung sekolah. Gih, sekalian aja kagak usah pulang. Camping sana lu ke laut. Oh, tati. Enak aja. Ayo. Mam, minta ongkos dong. Minta aja sana ke papi lu. Pap, Kagak. Minta aja no sama mami lo no. Mami lo lagi banyak duit no, nyatut duit belanja. Sembarangan ya kalau ngomong. Udah Pul, lu pergi aja sana. Kalau kagak punya ongkos, di jalan kaki aja sana. Jalan kaki. Dari sini sampai Kemayoran jalan kaki. Iya. Dengan Gorengan dorong traktor. Tunjukin ke mami sih. Betis aye yang mulus ini, wow, bisa gede mam. Kalau jalan dulu. Oh, ayo dah kita berangkat aja. Gue bawa duit nih. Ntar kita naik bis aja ya, biar murah meriah, ya. Ah, lu lagi. Udah keren-keren begini, naik bis. Ya, udah kagak punya duit, sengak lagi gue. Daripada naik onta, mendingan naik bis. Ya udah deh, kita jalan yuk. Nah, udah cepet. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Enak bener jadi Udin sama Ipul. Belum ada tunjangan apa-apa, belum ada tanggungan. Masih bisa bebas ke sono kemari. Nah kalau kayak gue nih, mau pergi ya sedikit, udah digonggongin. Ah, nasib, nasib. Bang, Aye juga nyesel kawin sama abang. Tau nggak? Dulu tuh ya, Aye harusnya udah jadi finalis Miss Universe. Hah, sayang aja Aye kawin sama abang. Jadi Aye gatot deh, alias gatal total. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cici. Bang Dodon. Ngapain kemari, Ci? Ayo pan mau ngejemput Bang Dodon ke pesta reuni. Oh, aduh. Ngerepotin, Cici. Ah, enggak, Bang. Aduh. Pakai dijemput segala nih, ah? Apaan sih? Cici, Cici caci maki. Lu harusnya tahu diri dong. Jangan main jemput laki orang aja. Dia kan udah punya bini. Hah? Dia kan udah punya bini. Ah, ini bininya. Lu jangan asal ya, jangan asal main jemput-jemput laki orang aja. Ini apaan sih ya? Aduh, jangan gitu dong. Kok, Aye kan ngejemput abang bukan sendiri. Aye sama tunangan Aye. Tuh dia Bang Jeki. Jeki, mantan pacar lama Aye. Bang, mantan pacar Aye dateng, Bang. Iya. Ah, Lisa. Gue kira siapa? Wajah lu sih tetap cantik kayak Meriam Bellina. Terima kasih. Tapi body lu kayak Meriam Sundut. Tapi yang penting oke dong. Meriam Sundut. Aduh, Jeki. Kenalin Jack. Ayo Bang Dodon, lakinya Polisa. Oh, baru aja tadi diomongin, dibahas. Lo sama bini gue. Udah kan? Sekarang adil kan? Adil apaan? Tetep aja kagak adil. Ayo kawinnya sama orang gila. Tapi gue kan imut. Imut. Amit tuh. Iya. Sekarang gini Mel. Lis. Mantan pacar gue kan tunangan sama mantan pacar lo nih. Nah terus? Ya udah sekarang kita bareng-bareng aja ke reuni itu. Ngapain sih diribut-ributin? Setuju kagak? Iya deh, Lis. Kita kumpul, Lis. Sekalian kangen-kangenan. Pan kita udah lama nggak ketemu. Lagian kita kan sama-sama udah ada yang punya. Setuju ya? Ya, setuju ya? Oke. Iya deh. Tuh kan ya semuanya pada repot deh sama undangannya masing-masing. Aduh. Jam berapa nih ngomong-ngomong? Nah tuh, Empok juga mesti pergi nih undangan sekarang. Aduh, gawat deh. Itu undangan si Iksan sunatan. Loh, Iksan kok masih di sini? Katanya mau sunatan. Ayo, buru. Oh iya, San, assalamualaikum dulu. Ha, ada, aduh, saking pengen lihat si Iksan disunat, Empok sampai lupa. Ya udah, assalamualaikum ya adik-adik ya. Terusin tontonannya. Si Udin kemana ya? Kok belum pulang? Udah jam 8 kayak begini. Lagian sih, Babe yang ngizinin dia pergi ke pesta. Akhirnya kan dia pulang malam. Besok kan sekolah, Be. Jadi galakan elu, Mi. Kita gue ceburin keran nih. Salam. Udah, ya ampun. Ya ampun. Lu jadi pada kayak tikus got begini? Gini, Be. Tadi ayah sama Ipul kehujanan di jalan. Dengerin dulu, lu kehujanan? Iya. Di sini aja cuma gerimis rintik doang. Iya. Enggak, tadi di sono di Kemayoran hujan deras banget, Be. Gitu, oke kagak Rasain. Ayah kehujanan. Udah. Di bis ayah sebelum ke rumah si Injom Bergetar. Di bis duit ayah hilangnya di copet. Gimana sih? Ya udah, ayah kagak jadi ke rumah si Injong. Terus ayah balik aja jalan kaki.